Okay. Sinigang ulo-ulo, tilapia, at saka red snapper. Yan. Yan yung tilapia, ulo. Tilapia, ulo. Tapos yung red snapper. Ito naluto. Na-pre-cook na to. Ito, ulo-ulo. Ulo-ulo. Yun. Tapos, ang style dyan, okra. Saglit lang yan, half cook. Tapos maraming gulay. Isang katerbang gulay. Isang truck. Tapos itong dahon, hindi ko alam kung ano yan. Basta lagay mo na dyan. Ayan. Okay, ulo-ulo na maraming dahon na may okra, half cook natin yan. Saan yung ulo-ulo? Yan. Slaglaylayos ti danom. At ginger na. At red snapper ni layana. Half cook lang ata. Sigong. Pampatangkan kita, pampatangkan. Okra. Pwede na yung okra, hindi masyadong luto. Mas maganda crunchy yung okra. Okay. Yan. Pilipino. Gawin natin dyan. Plate na natin. Half cook. Okra. Crunchy. Gusto ko yung ganyan. Hindi masyadong luto. Okay na yan. Yan o. Dyan. Okra maliliit. Mas malapit maluto yan. Yun. Yung malalaki medyo matagal ng konti. Okra. Yan. Sa pang okra. Ayun. Gusto ko to. Tapos gulay. Ito natin lagay yung isang katerabang gulay. Fibers. Kangkong. Yan. Tapos yung ulo. Ano yun? Ulo-ulo. Sa Quiapo, maraming ulo-ulo. Ayun o. Kita mo yan, ulo na yan. Sus. Ayan. Okay. Ito na yan. Yan. Red snapper. Japper. May okra. So, buhusan natin yan. Daming fibers niyan. Yan. Ayos.
Tapos na. Yung sabaw ang the best yan. Pag kumulo. Laking ulo. Oh shit, kasarap kere. So yan, pag kumukulo na, kuha ka ng sabaw. Mas maganda baso. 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 Ang ulo. Ulo. Ating baso. Sino to? Ako ba to? Ayan o. Yun. Maligo ka, ulo. Yun. Maligo ka, ulo. May sili pa, ulo. Yan. Ayos. Pampalakas, pampatibay. Ulo. Di ka iloko. Babush. Red snapper yan, iho.